Биһиги алаһа уоппутун отуннубут уонна бу ханалды диэн хоту норуоттар төрүт музыкальнай инструменнарынан бүгүҥҥү биэриибитин саҕалыыбыт. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги саха сатаабата суох бииrini көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриигэ биһиги Анаабыр улууһуттан төрүттээх Татьяна Кайдаловаҕа ыалдьыттыы кэлэн олоробут. Татьяна, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, Татьяна бүгүн оттон хасыардан уратытык хаҕаланна буолуо. Дьэ, кэтэһии бөҕөтүн кэтэстим, долгуйуу бөҕөтүн долгуйдум, оттон иһин бэлэм этим. Хата кэлбиккитигэр наһаа үөрдүм. Махтал. Сөп, онтон бу Татьяна көрөргүт курдук олус интэриэһинэй дэлэгэй дьарыктардаах. Холобура бу маннык курдук таба муоһуттан, уҥуоҕуттан бу маннык курдук музыкальный инструменттары оҥорор, онтон даҕаны атыны. Дьэ бүгүн ону барытын кэпсиэҕэ. Чэ, бастаан онтон бу музыкальный инструмеммытыттан саҕалыыр буоллахпыт дии Татьяна. Дьэ, манна хайдах оҥоһуллубутун, хайдах инструменын кэпсиэххэ. Былыр былыргаттан отто биһи табаһыттарбыт кинилэр муспут табаларын туйахтарын барытын иччэ-иччэлэр бырахпаккалар. Оны оллаҕына бэйэлэрин туохтарыгар да туһаналлар эбит. Холобура, кыра оҕо эһээхэй оҕо лүүркэтигэр ууруохтарын сөп оонньуу курдук. Оҕо аралдьыйар. Таарыйа таарыйа быттаги. Онто бастуктар буоллаҕына миинэр табаларын ыҥырааллар дьэ эмиэ тыас уус бөҕөтүн гыналлар уонна ыҥыраллар. Өссө мана туус мөһөччүктээхтэр үһү. Эбэҥкилэр кэпсииллэринэн били онон маанньалаан хайыылар эбит ыҥыран ылаллар. Оччоҕуна маамыкталаабакка хайаабаккалар түүрэ кэлэллэр бэйэлэри истэн бараннар. Дьэ онно үчүгэй көлүнэн дьыалаларыгар бараллар бэйэлэрин үлэлэригэр. Дьэ толкуй онно сытар булар. Сорох бостуктар буоллаҕына дьэ ыраах баран бостукту сылдьаннар эмиэ тыас уус бөҕөтүн таһаараллар били бөрөлөр ийин кэлбэтиннэр хайаабатыннар диэн айдаан куйдаан бөҕө. Оннук түүнү быһа хайыахтарын сөп. Тыас таһааран үргүтэллэр. Аха оччоҕуна ол хайыыллар. Наа хаһыты илдьибэт буолла. Дии кырдьык даҕаны. Онно кырдьык улахан тыастааҕа эбит кибит бу. Бу барыта туйах буоллаҕын оннук буолар аха. Уҥуох кыбытыылаах буолар атын звук таххар. Бу холобура да? Аха. Бу холобура трубчатай кость диэн. Чоҥкуута. Манна сириитин барытын буһаран хайаан ылан ыраастаан бараннар диэн. Аҕыс чааһы быһа буһараллар Аҕыс чааһы быһа буһараллар дьэ бу туйахтары һымнаах хаалар ыраастыырга үчүгэй баар буолар. Онтон хаттаҕына дьэ эмиэ кыратык эриллэн хайаан хаалар эбит, хомуллуон сөп эбит. Бу бу уҥуох таба таба муоһа төрдүтэ бу мантан кини үүнэн таххар эбит. Муоһа эмиэ маннык туһаныахха сөп. Холобура бу хорохтор мастан оҥороллор эбит мантытын тутааҕын. Мантата буоллаҕына, биһиэхэ декоративнай соҕус буолар сөп. Ол иһин оҕуруо иһин кыбытыылаахтар. Манта бута быата буоллаҕына вощеная нить диэн. Крепкая вощеная маҕаһыынтан ылабыт. Корейский диэн иин бааллар. Ол гынан баран табаһыттар бэйэлэрэ сарыыттан быһаллар тугу быаны. Онон онтута эмиэ кытаанах, үйэлээх буолар эбит. Вот. Бу оҕолорго сытарга ордук. Бу төһөн олох Бу манна буоллаҕына уҥуохтаах түкөр бу. Бу уҥуоҕа буоллаҕына капсула иһигэр киирэр, капсула курдук көрөт маны. Буһарарга маны дьэ тахсан кэлэр. Сүһүөхтэрэ бу маннык тутар хайыыр, аппарытар маннык хомуйар иин. Дьэ бу наһаа да интэриэһинэй дии. Батыллыбатын курдук арыллан хаалар бу. Онтон түүр түөрдэ иһиргэ маннык хомуллар дии. Хамсыр курдуктан, маннык имигэс курдук буолар да. Короче, индит. Сөп. Онтон дьэ уҥуохтартан биһиги өссө арааһы оҥоробут диэн. Көрүҥ бу наһаа үчүгэй мин биир тугу случайно билбитим сөп. Бу инньэлик диэн эмиэ айаннаан иһэн дьоннор табаһыт кэргэттэрэ чуум работницалар иин иистэнэр маллара. Маны хомуйан кэбиһэллэр, үчүгэй баардык уонна төттөрү уган кэбиһэн. Дорожный игольница буолар. Тэ маны путешественниктарга иин хайыахха сөп. Чэйдии инньэни маннык илдьэ маны курдук толкуйдаабыттар. Бу ыллаҕына эмиэ уруһуйдаллар эбит, үчүгэй баардык карааскаланар эбит, акриловай караасканнар үрдүнэн лаахтыахха сөп. Өссө маны ааккын уоккун суруйуоххун сөп эбит, үчүгэй баайдык именной буолар оччоҕо. Ол табаттан олаата барытын туһанаҕыт буолаа. Бу турукчатай костин, чоҥкуута диэн чалыта. Бу эмиэ араас үҥнээх оҥоруоххуту сөп. Киһи баһыта баҕарарынан. Ааха. Вот. Оһуобай. Оһуобай аһа манна иҥраастаан ойуулаан худуоһунньуктар де хайыахтарын сөп. Дьиэҕэ даҕаны маннык хайаатаха кырдьык Ааһа мин бэйэм оһуобай туттар буллаа малым дии. бу. Ону манна барарбар илдьэ барам. Дии. Так, бу маны көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу таба туйахтара кинилэр буоллаҕына хааргин диэн арахсаллар, хара уонна маҕан таба чэлкэ дииллэр биһиэхэ анаабырга. Көрүҥ бу манна буоллаҕына те мээнэ красканы нero уйгулаабакка өссө выжиганиелыыллар эбит, өссө тугунан шлифовальная машина бар. Эй, туох машина бар, бар борт машина. Онон эмиэ маннык кэрчик туохтары оҥоруохха сөп быһыылары бэйэҥ хайдах атыытынан уруһуйдуохха бу экспериментальный туохтар иһин Бу выжигание диэн ол бу выжигание диэни бу буоллаан борт машинаны хайыахха өссө бу маннык олох баар уратытык көстөр диэни бу буоллаҕына пестрый диэн нууччалыыта иһэр быгдьии таба диэн быгдьии таба маннык буолар эбит эми көрөөт да чээркэ таба туйаҕа маҕан буолар эбит хааркин киини хара буолар эбит онтон быгдьыы таба диэн маннык пестрый Туйахтары кытары уратылардаахтар эбит уратылаахтар бу өссө бу толкуйдаабыт диэн маннык эмиэ баар эбит биһиэхэ эрэ буолбатах атын эмиэ дойдуларга баар эбит хоту олорор Аляскаларга эмиэ кинилэр эмиэ мындыр өйдөрүнэн эмиэ маннык толкуйдаабыттар эбит биз туох диэххэ карандашница сувенирный эмиэ чөр баардык оҥорон чочуйан хайыахха Органайзер. Ага, органайзер. Бу манна буоллаҕына уже выжигайдаммыт уустук выжигайдыырга дэ фломастерынан да акриланан да краскалыахха сөп. Отто бу манна көрөргө курдук биһиги эмиэ туйахтан кыра туйахтан билен туйах инники туйахтар улахан буолар эбит. Онтон кэнники элбэнньэхтэри гидер ду элбэхтэри ол кыра буолаллар эбит. Ааха. Били ханна эрэ бара үөһэ таккаарылар ыктаарылар дьон туларын туһаналлар. А так үөһэ оҕус сылдьар эбит. Муну благородный олейнерге үөһэ баҕай сылдьар манна. Били үһүс маннык көттөрө курдук буолар да. Оннук курдук буолар. Дьэ бу даргаларбытын эмиэ көрүҥ эрим. Дьэ баайдык маннык Түккэн баайды оҥоһулла ыраастаан, хайаан маннык киэргэтиэххэ сөп эбит. Мин сөбүлүүр бэйэм ытарҕам бу бастакы. Бу сылдьар, маны дьэ кэтэн бараммын дьэ чуораанчы курдук үлэбин оҥоробут, бу арадьытар, иин чөт баай. Хаамтым аайы олох тыас уус бөҕөтө буолан чөт баай. Били куһаҕан туохтан арадьытан кэбиһэр. Ааха, били Бэйэтэ маннык хадда туох негативный медитативный курдук буллаа дебитта. Ааха, чөт баҕай ону. Дьэ, дьэ ябылыҥар киирэн хаалаҥын, мун уже Айар тоҕун айар арыллан тугун кэлэр. аһыллан кэлит курдука. Чэ, хаттер оннук ханаатын. Бу буоллаҕына чөт баҕай туох эмэ толкуйдаабыппыт. Хуоппар уолаттар, хуоппар дьээдьэлэр, киһи аҕаларбыт дьээдьэлэрбит дьэ биирдэ биир киһи кэлэн ыйыталаһар этэ. Массыынаҕа айыы туох баар дуо? Туйахтары хайыах туйах тыаһын истиэн баҕарбыт быһыылаах. Айаннаан иһэн. Баҕар табаһыт иһин буолуо. Ол кэрит оһуох этэ, ол кэмҥэ. Ол гынан баран оҥорон кэлбиппит бу боруобалаан көрдүбүт эмиэ. Наһаа маннык обзору мэһэйдиир буолла хомуллар эмиэ. Уон маннык арый үөһээ оҕо сылдьыан сөп. Сиэркилэҕэ ыйаан диһэн. Аха. Көрүөххүтүн сөп. Инник курдук бу сатабыллаах дьон барытын толкуйдаан айан хайылар. Онтон дьээн бэйэн бу хаһаҥыттан маннык дьарыктанар буоллун уонна туох маннык хайаата эйигин? Бу дойдун ахтылҕана буолуо да? Дойдубун аа сөбүлүүмүн кэргэн таххан баран үс сылы быһа муннукка таабыт кыыспын ону биһиги традициябытынан кэргэн таххыбыт кыргыттар үс сыл оҕонньоттор кэргэннэрин дойдуларыгар олохсуйан олоруохтаахтар. Эрдэ бардаххына кэлбэттэ буолуохха сөп. Ол иһин оннук быраабыла бар. Дьэ, онто, конечно, ахтан буолла. Мин тоҕо манан дьарыктаммытым тиэ, мин үс аҥаар сыл уже дьиэбэр олоробун, самозанятайбын. Кыра кыыһым ДЦПлаах инбэлиит оҕо ол иһин үлэбиттэн туораатым. Бүрбэ биир сыл оскуолаҕа үлэлээбитим, бэйэм алын кылаас оҕолору үөрэтэммин. Бэйэм хэттэ оҕолоохпун, биэс иитиэх, уонна ол улахан кыыһым студент. Ол онно буллаҕына Памперс тиийбэт. Банально биһиэхэ памперс тиийбэт. Биһиэхэ государство биир памперсы икки эрэ штука күҥҥэ ону биэстэ хаста туттар буолла. Ол иһин дополнительный заработок курдук самозанятай буоламмын дэ туохтаан ону маны толкуйдаан ааһа ону маны көрөн идея кэлэн агрошколалары кытта хебээстэһэбиһим үрүҥ хайа агрошколалаахтар эбит кинилэр бэйэлэрэ табалаахтар Оҕолорго хаартыскалаахпыт, ону көрдөрүөххэ сөп. Иитэр хайыр хуоллаах буоланнар бэйэлэр онно программалаахтар. Оҕолору куруук илдьэ сылдьаллар, хүлүөт буоллун, туох буоллун, хүлүү буоллун, хараалга даҕаны. Оҕолор эмне бэйэлэрэ дьэ обработкалыыллар. Ол оскуолаттан мин бэйэм тахсыбыт буоллаам. Үөрэммит оскуолам, үлэлээбит оскуолам, чугас коллегаларбын олох ахтабын ахан онно туох баар Хибээскин сүтэрбэккэҕин Ол иһин хибээспин буспаххабын кинилэри кытта бииргэ бу манна куоракка материал баар буолар. Мин булла балтым онно технолог, мен технолог дьүталы. Ол иһин кини проегынан иккиэн толкуйдаан, бэйэ-бэйэ холбуйсан, ону маны хитерсен, те ону туохтук киннет киннеттен кедер бу материал агрошколаларын гиэнэ уонна билэр знакомыйым буоллаҕын эмиэ Өлөөнтөн сылдьар Өлөөнтөн туохтар эмиэ бааллар манна материаллара материаллара аха вот онон дьэ хибээспит элбэх өссө даҕаны агрошкола үлэлии турдун. Агрошколаттан оҕолоро эмиэ бэйэлэригэр хаддарынаһан тириһинэ буолуо. Бэйэлэрэ араастыыллар, буһараллар, технологията көрөллөр. Өссө маны уолаттар чочуйан биэрэллэр. Культураҕа сысталлар, Традиция бөҕөтө был. Туох баар традиционный бырааһынньыкка барытыгар бу дьоннорго туох сувенир курдук дьэ баралларыгар. Оннук биһиги совместно үлэлиибит. Вот. Агрошколаттан мен таваларын муп көмөлөр, муп северный диэн, совхоз. Онон де материаллара бар. Дьэ, алыс үчүгэй. Антон же биһиги билигин кыракый мастер-класспытыгар, практическай чааспытыгар киирэбиттии бутта. Ол нene кыратык бу 3D уонна гипсе диэн ньыманы баһалаабыккын. Ону кыратыктар хырдатыахха кэпсиэххэ, кыратык. Так, ну, Блин, көрдөрүөхпүт сөп да? Манна була блин растворун оҥорон биэриэхпит, ону кутан көрүөхпүт хайда дигинен судургу баҕайы боростуой. Бастаан буллаҕына бу уу бэлэмниибит уонна гипсе. Уу буолла икки төгүл аҕыйах буолар эбит. Манна буолла бастаан ууну кутабыт. Бу силиконовай ыстакааҥҥа элбэхтик үлэлиэххэ сөп. Атын ыстакааннарга куттахха анал бэйэтигэр аналлаах силиконовый маны туттар бааллар эбит многоразовый буолар. Бутта, оны тутарга, хабарга, кутарга табыгастаах буолаллар дии. Кыстыба. Татьяна биһиэхэ көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Аха, ыйытыктаргытын ыйытан иһин, оны хантан ылыахпытын сөп диэбиттэри, оны Татьяна нүөмэрин эһиги интириһиги булахытына биһиги эһиэхэ ыытыахпыт. Онон ыйытын, хуруйун биһиги эһиэхэ ыытыахпыт. Эрийэр. Дьэ, маны барытын кутан бистибит, буккуйа-буккуйабыт. Да, Маны дьигинэн өһөблүүр дьоннор үчүгэй баардык туох иҥин араас молда бу молда диэн ааттаах сөп резиновый туох форма манныгы бэйэҕэ хакаастыаххытын сөп интернет маҕаһыыттан ылабын зон нөҥүө арааһа баар итинник Оттон мин буолла тематикам северный диэн, ол иһин онон буоламмын көрдөөммүн тибэйим. Растворбутун булкуйан бараммыт дьэ бу формаҕа туох да туга уох кутан кэбиһэбит. Аны түргэнник бэлэм буолар эбит дии раствора. Аха. Ону буолла растворун мин хорохтор биир гыммыт биир биир бииргэ оҥороллор эбит. Ону мин икки төгүл порошоктуубун, гипселиибин уонна уулуубун. Оччо кытаанах буолар. Ити табаларбытын иин оннук гынабыт, потому что муостара ии тосто сылдьар буолар эбит. Ону эмиэ кэнники билбиппит. Бу табалар бу маннык курдук оҥоһулуннахтара дьыбыт да? Ааха. Гипсэнэн. Да. Мин буоллаҕына табачааны кэпсиир Бу таһар хатарын бастан этэн кэбиһиэххэ. Ту жүрбө мүнүүтүттэн үөһэ. Аха. Хорохтор чаас иин курдук, хорохтор күн аҥара. Тут хайыр диэх хөп. Бу сеп, чэрэ уонна бу маннык курдук наһаа кэрэ табачааннар тахсаллар. Ийэм миэнэ хоһоонньут, мин эмиэ хоһоон суруйабын, ол иһин кыратык таба туһунан ааҕан иһитиннэрэ. Ахсым сыыдам сырыылаах, анаабырым табачаана, хоту дойдум хоһуун дьонун, далгаан омук доҕоро, ыраах сырдык киэҥ аартыкка олоххутун киэргэттин. Да, наһаа үчүгэй дии. Бу бэйэн айар инник холонон көрдүн диэн маннык айаҕын хоһооннору. Бу бастаан хотуга сыһынна хоһооннорда эмиэ барыта. Аха, барыта хотуттан буолла. Биһи төрдүбү хотулар туохтарбыт өбүгэлэрбит бары табаһыттар. Биһи бу кэнники ире тэйэн хаалбыппыт. Бу буоллаҕына эмиэ гипсеттен оҥоһуллар ыйааһыннаах. Ол гынан баран кэнники ити 3D модели туһанаммыт биһиги чэпчэки ыйааһыннаах туохтары оҥорор буоллубут. Бу табачааннары. Бу буолла брелокка да барын сөп. Бу ыйааһына олох чэпчэки. Аха. Бу тураллар. Э кыдьык брелок курдук буолуон хэбэбитти. Бад. Ами шыбаты краскалаан биһиэххэ хөптиэ. Аха, краскаланыр аха. Ону ол хайда бэйэҕит баҕар бэйэҕит уруһуйдуоххут өссө сөбүлээбиккитинэн. Дьоннорун эмиэ манна чэпчэки баҕайы ыйааһыннаах буол. Бу инники көрөҕүт гипсэ гипсэҕэ турар красавицалар итилэр буоллаҕына ыйааһыннаахтар. Интерьер красавицалары буола турар. Оны киһи барыта холобура дьиэтигэр эмиэ 3D принтер ылан хөбөбүттен да? Аха, хайыкката сөп. Бу буолла биһиги кыһыҥҥы табаһыттар дьиэлэрэ. Манна туохтаах кыырҕалаах, ону көһөллөрүгэр кыһын айанныылларыгар баай халыйан барар бэйэтэ. Вот. Араас размердаах. Бу 3D принтеринэн оҥоһулуннаҕа. Бу 3D принтер. Биһи буолла сыалай туох ыстаада оҥоруохпутун баҕарбыппыт. Билигин аны туох оҥоһуллуохтаах. Бу маннык ураһа. Ол ураһа эмиэ проега баар. Эмиэ 3D принтеринэн таһааран хайыгыт буллари. Очон кыдьык сыалай маннык улахан стойбище курдук буоллар. Да. Араҥастары ыйын оҥоруохпут, онто толкуйдааммыт, өссө онно кыра сыарҕалаахтар көлүнэр сүүрдэр, акка сүүрдэр. Табыгастааҕа битиэтигитти. Онтон дьэ Татьяна биһиги өссө туоҕа эппэккэ хаалбыппыт дии. Татьяна бу маннык курдук өссө хаачыйдык баайынан дьарыктанар. Маны кэн биһиэххэ биһиги өссө практическайбытын салгыахпыт иннинэ. Кэбиһин эрэ бу биһиги хотуммут, дьиэби хотуна кэлбит барбыт туохтары ыалдьыттары көрсөр, онуттан бэйэбит наадабытын иин уктар малларбытын иин ынырык элбэх халмааннаах барытын билэр, барытын истибит туһалаах куукула. Бу мин ачыкыбын постоянно киниэхэ хаалларабын, бүппэтин тиэммин, инньэлэрбин булавкаларбын эмиэ манна анньабын. Кырдьыктааны. Дьиҥинэн уонча хармааннаах. Бу манна буоллаҕына иннитигэр фартуктаах, ол фартугун аннытыгар потойну бу манна улахан хармааннардаах, өссө бу по бокам кыра. Кэннити иннитэ барыта туһа киһи. Бу кыракый маллар халлар угарга туох да табыгастаах. Өссө ону маны чектарбын ин хүппэтин диэммин. Оҕолор көрбүккүт да чекпын. Туоча муочаҕа баар эни баран көрдөө. Барда биир хирге баар буолар буолаа. Отоманы карточкалары не хааллараллар. Бу холобура читательскайдары, неветер проезднойдары, нинте. Ханна урбуппутай отуоча муоча билер дииллэр. Бэйэтэ туспа тыыннаах. Манна баанхалаах, манна эмиэ бэйэҕит потайной туга хотун эрэ бу баҕайы курдук. Аны се камеранан бу маны көрдөрүөххэ сөп кыл кыратык бу манна эмиэ кыракый ханыылара ол диэбит курдук да эмиэ атын быһыылаах бодуруунньалара бааллар. Ити боллаҕан эмиэ чом работницаларга туһалаах дьүөгэлэр тураллар. Аха, кинилэр болла хармааннаахтар биэстэн алтаҕа дылы уонна малгаты салгаты инне уктаҕат иҥнэҕитин туоххутун барытын харабыллыы дьыллыр. Үчүгэй баардык кэннитинэн иннитинэн хармааннаахтар. Уолаттар да бааллар, кыргыттар да бааллар. Барыта ити туох хоту дьоннор. Наһаа чүйдü. Дьиэни наһаа киэргэтэллэр диэ. Ылаллар дьоннор хакаастыыллар. Оһуобай. Хэҥээрэллэр эбит. Итин хөбүлүүрүм, хаама хөбүлүүрүм отто чи вязание. Кукула, именно итини кукулалары Маны баайыы туоҕун дии. Араас быһыылаах оҥоруохха сөп, араас бу таҥастарын улар атын атын буолуохтарын сөп. Онон наһаа табыгастаах. Сөп. Чэрэ биһиги туохпутугар киириэххэ, бу манна наһаа чүйдүк Татьяна этабынан бэлэмнээбит. Бу холобура бу манна хаппытын кэнниттэн ыллахпытына ыллахпытына буолла бу манна Аха тут тут. Итинник өҥнөөх буолар эбит. Глина хаттаҕына бэйэтэ инник арый да хараҥа соҕус өҥнөөх буолар эбит. Вот. Буолар. Иккис этабынан дьэ бу грунтовкалыыбыт. Грунтовка бэйэтэ үрүҥ буолар эбит. Бу кэнниттэн дьэ кырааскалааһын саҕаланар. Акриловай кыраасканы туһанаҥҥыт бу маннык бэйэҕэ фантазиятынан кырааскалыахха. Итиннэ эмиэ дьэ чү баайтык кэчигирэһэн тураллар. Араас өҥнөөхтөр. Ини көрүөххүт камеранан көрдөрүөхпүтүн сөп. Ини курдук араастык кырааскалыаххытын сөп. Биһиги дьэ билигин кырааскалаан көрөбүт кыратыкта. Тере быват. Мин киһи. Сөп, мин киһим бувар. Кисточка бэлэм. Мин буолла кини краскалы туттаҕына ол көрөөччүлэр вопростары реппиэттиим этэ. Мин буоллаҕына бэйэм бу маннык Кладония диэн кып-кыра фильмалаахпын диэххэ Выставкаҕа кыттар визиткалаахпын. Бу буоллаҕына аат туохтан таххабытын тоҕо оннук ааттаммыппытын бу хоһоонтон истээрик. Кладония диэн хоһоонноохпут. Есть в тундре чудо природы, кладония, оленей мох, устилает тонкую почву на бескрайних оленях дорог. Кружевные тонкие ветви укрывают, как мягкий ковер, чтоб живущие не терли ноги об холодный и твердый лед. Если исчезнет кладония, не будет оленьих троп. Если не будет оленя, северный вымрет наш род. Не топчите железные ноги, не хватайте холодной рукой нашу нежную, хрупкую землю сохраните для наших детей. А пока, что растет кладония, мы спокойны за завтрашний день. Никогда не умолкнет на севере детский веселый смех. Таайдыгытта кладония диэн буоллаҕына Наһаа үчүгэй хоһоон. Хахалыыта лабыкта диэн. Бу научный аата. Лабыкта ягель, мухолиний, научный аата кладония диэн. Ученыйдар эрэ билэллэрэ буола. Ону ыламмыт де. Холобура бу эһиги хоту норуот хаамай сыаналыыр, бас тутар отобуллаадьыбыт да бу табалар инник аһааннар. Аха, основной аһаачы. Дигинен лабыкта сирай үүнер. Биһиэхэ хоту эрэ буолбатах. Бу манна бэтэрээн томпо ин диэки суопкалаах ирдэргэ нары элбэх өлгөмнүк үүнэр эбит. Хаһан эрэ оҕолор детдомтан ыла баран иһэммит ол Уус Ньара Өймөкөөҥҥө айаннаан иһэммит онно көрдүбүт ээ барыта сап-саһархай көрөргө наһаа үчүгэй дьэ манна таба эрэ тиийбэт дии хаан иирэтин туох аатта үчүгэй дии вот Наһаа үчүгэй буллаа дии хоту сиргэ. Мин бу ровно бүтэрдим. Хайдаҕай диэхтэ. Көрдөххө наһаа үчүгэйдик табыллар. Бу маннык курдук оҥорон таһаардым. Сирэйин аха. Чугаһатын көрдөрүөххэ. Бу маннык мин маннык курдук оҥоруохпун баҕардым. Кыратык сыыбыччы көрбүт маннык кыламаннаах, үөрбүт, мичээрдээбит кыыс. Дьэ табыллыбыт, бэккэ табыллыбыт. Мин наһаа үчүгэй киһини ханна эрэ астыннарар, наһаа хайыыр ньыма туох эбит дьарык эбит диэххэ. Уонна тугу эбиэхпин баҕарабын дии. Бу үлэбин буоллаҕына көмөлөһөөччүлэрдээхпин. Бэйэм оҕолорум манна куталлар, маннык Дьиэ кэргэнинэн дьэ хайыыгыт буолугут дьэ. Оҕолорум үөрэтэ сатыыбын ааха, дополнительный туох курдук, образование курдук. Папабыт буолла бу д3 принтеринэн дьарыктанар, биһиэхэ оҥорон биэрэр, ким эрэ карааскалыыр. Онтон проекпытын, эскизтэрбитин эмиэ племянниктарым оҥороллор. Валерка диэн кини специально тугу бүтэрбитэ Покровскай предприниматель туох дииллэр инновационнай технологиянан дьарыктанар колледж баар эбит. Ону туйгуннук бүтэрэн биһиэхэ эмиэ туохтары оҥортор. Эскизтэри. Компьютерга. Биир племянницам карааскалыыр, ол кини үлэлэрэ турар. Кинини мелкайдык көрөр, хайыыр, олорон кичэйэн кини Дьэ киэҥ аймаҕы түмэр эбиттии кытта мунун Вот, онтон хайын балтыларым кэллэхтэринэ дьэ бары остуол нөҥүө олорон бараммыт кэсэтэ кэсэтэ дьэ балары оҥортуубут заготовкалыып хайы. Онон элбэх киһини кыттыгаста. Махтал. Эйиэхэ махтал, Татьяна, бу биһиэхэ бэйэн бу культураҕын, норуотун бу тоҕун илдьэ сылдьар муудараһын биһиэхэ үллэстибиккэр, кэпсээбиккэр олус интэриэһинэй буолла. Онно көрөөччүлэр эмиэ астыммыккыт аҕай буолуо. Онно саха сатаабата суох биирине хас күн аайы көрүүн, элбэҕи бүгүҥҥү курдук билиэххит. Онтон дьэ Татьяна эйиэхэ эмиэ тон баҕарабыт бу маннык өссө даҕаны хаҥаттан хаҥа туохтар толкуйдар маннык 3D курдук хаҥа арыйыылар бар буола турдуннар уонна айар үлэн өссө даҕаны үүнэ чэчирии сайда турдун. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, эһиги бэйэҕит даҕаны бу маннык курдук араас өттүттэн эмиэ сайдыаххытын сөп. Онон саха сатаабата суох биэрии элбэххэ үөрэтэр эһигини. Күннэтэ көрүн, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.